Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg mos tshua txhua leej txhua tus. Hnub no kuj zoo siab tias muaj lub caij lub nyoog los npaj tau ib zaj ntawm no tag rau peb sawv daws tau mloog. Kuj tsis ntev ntev tsis luv luv, lam muab tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke laug hnub los nyoog rau saum huab saum cua saum no. Yog li no kuv yuav sawv kev ua tus tham, yuav muab tham li nram qab nram no. Kuv lub npe hu ua Nchaiv, peb tseem yog ib co Hmoob tseem nyob rau puag pem toj siab rau hauv lub teb chaws Los Tsuas. Cov Hmoob nyob rau hauv peb lub zos feem coob yeej tseem yog ua teb xwb, ho cov ua liaj kuj muaj tsawg tsawg yim, vim tias nyob rau ntawm peb zos ntawd nws yog toj roob hauv pes siab siab kawg li. Hais txog ntawm ob peb yim uas lawv ua liaj ntawd lawv tseem nqis tuaj ua rau puag nram taw roob no yam deb kawg nkaus li. Kuv lub neej ces kuv kuj tsis tau muaj poj niam, tiam sis kuv niam thiab kuv txiv peb kuj txom txom nyem, liaj los tsis muaj ua, ces tsuas yog mus ua teb, mus luaj teb nto zoov ib xyoos dhau ib xyoos, ib daim dhau ib daim, thiab tseem mus deb deb kawg nkaus ntawm peb lub zos li. Yog xyoo twg koj mus xais tau daim av zoo los yog lub zoov zoo, ces xyoo ntawd koj kuj tau nplej ntau. Ho yog xyoo twg koj tsis paub mus xais los xais tsis raug daim av zoo ces xyoo ntawd peb kuj tsis tau nplej ib xyoos li, mov los tsis txaus noj. Ho hais txog thaum koj muab hlais tag muab ntaus tag rau hauv txhab, tseem tau mus ev puag tim teb los mus rau puag tom tsev. Tiam sis kuv niam kuv txiv peb kuj muaj ob peb tug nees, ces peb muab nees thauj thiab peb ho ev thiab. Yog li no kuj yog ib qho pab tau peb me ntsis me ntsis txog ntawm kev khwv, ev qoob ev loo los rau hauv vaj tsev. Feem ntau yog hais tias thaum yuav muab ntaus rau hauv txhab tag lawm, ces kuv niam thiab kuv txiv peb puav leej sawv ntxov yus lub txhab tag kis, ib leeg coj ib tug nees mus thauj los tsev li. Peb yeej ua li no txog kiag thaum txog 30, yog tias tsis tau tag peb kuj nrog 30 tag, ces mam rov qab mus thauj li no nkaus xwb. Muab ntsia lawm lawm, yog zoo li niaj hnub nim no peb lub neej kuj tseem yog ib lub neej poob qab thiab deb kawg nkaus li. Vim nyob rau toj siab xwb ces ua yam twg los yus yeej tsis paub, thiab poob luag qab tas mus li li, kev tsheb kev tshuab los tuaj tsis txog rau peb zos li thiab. Kuv los kuj yog ib tug neeg nyiam plob kawg nkaus li. Peb lub zos kuj tseem yog ib lub zos nyob deb kev tsheb los yog toj siab heev li. Tuaj nas tuaj noog tseem tuaj nram tej ntug zos, tuaj kauv, tua tsaug, tua nploos, tseem tuaj tej qab tsib taug nkaus xwb. Tej tsiaj nruab nrag los tseem muab rau yus mus tua, mus plob los yeej ua rau yus muaj siab kawg nkaus li. Mus ib zaug no koj puav leej tua tau tsis tau ntau los yeej tau plaub tsib tug nas, thiab thaum mus zoo koj kuj tua tau kauv, tau mos lwj, tau npua teb, ces ua rau kuv yog ib tug neeg nyiam plob heev li. Kuv txiv los kuj yog ib tug neeg nyiam plob thiab, tiam sis kuv txiv laus lawm, ces feem ntau puav leej yog kuv ua tus mus plob mus nrhiav zaub los yog nrhiav nqaij los rau hauv peb tsev neeg peb tau noj xwb. Thiab thaum peb mus ua teb los peb puav leej nqa phom kwv phom mus, tau plob los yog tau mus yos hav zoov rau thaum yav tsaus ntuj es ua teb tag yuav los tsev ntawd. Yog li kuv puav leej mus plob txhua hmo li, thiab thaum yog yus tsis xis neej los yog yus tsis mus teb ces thiaj tsis tau mus plob nkaus xwb. Vim rau qhov tias yus mus yos hav zoov mus plob ntawd ces mus plob tau tau li thiab ces ua rau muaj muaj siab kawg nkaus li. Yog li no nyob rau xyoo 2003 ntawd, kuv niam thiab kuv txiv peb kuj tau mus ua ib daim teb nyob rau puag nram taw roob uas deb kawg nkaus li thiab. Mus ntawm peb lub zos rau lawm nrad xws li yog 4 xuab moos kev koj thiaj mus txog. Nram taw roob nrad yog ib taw roob uas loj heev thiab hav zoov nuj txeeg. Feem coob kuj tseem tsis tau mus ua teb txog rau nrad, tsuas yog sawv daws ua rau se zos rau pem ntej no xwb. Ces nrad kuj yog ib lub zoov uas hav zoov laus thiab nas noog tsiaj txhu los tseem ntau heev, ua rau kauv npua teb mos lwj. Xyoo ntawd yog xyoo kuv txiv peb ua teb deb kawg nkaus li, ces twb yog thaum peb pib luaj teb xwb. Peb pib luaj teb zom zaws ntawd, kuv txiv peb twb mus luaj tau li plaub tsib hnub lawm kuj tsis tau tag thiab, tiam sis tsuas tshuav me ntsis me ntsis uas yuav kheev ntxiv thiab tsuas tau ntau cov ntoo loj lawm xwb. Thaum peb mus luaj daim teb no mas kuv kuj mus plob txhua hmo li, yeej ua rau tias tau kauv tau nploos, los yog tej thaum tseem tau npua teb thiab, rau qhov tias hauv tej kwj ha tej los npua teb los yeej los tshom siab tib khi li. Ces kuv txiv peb kuj tsis tshaib zaub li thiab. Tau cov nas cov noog cov nqaij npua teb nqaij kauv no los noj, ces khwv khwv los yeej tsis nco qab tshaib tsis nco qab sab li. Tsis tas li ntawd lawm tseem yog ib qho ua rau kuv muaj muaj siab kawg nkaus li thiab, xav mus teb tas li los yog xav mus plob tas li nkaus xwb. Muaj ib hmo kuv txawm mus ntsib ib tsob ntoo, yog ib tsob ntoo uas txiv zoo nkaus txiv ntoo roj tsis tsawv, puas tau tias muaj tsiaj qus los khaws hauv av pawg tib lug li, tsw khib khiv ua kab du pes vog nkaus xwb, thiab tseem zoo li muaj kauv muaj npua teb los swv los noj los khaws ua si thiab. Tiam sis tsob ntoo no nws nyob nyob deb zog ntawm kuv txiv peb thaj teb no. Yog yus mus ces yus tsum tau hla rau sab laug ntawd lawm tid, thiab tseem hla li peb lub roob thiab ob lub hav loj loj kawg nkaus li, thiab mam li mus txog thaj chaw ntawd. Thaum kuv mus pom no lawm ces haj yam ua rau kuv muaj siab kawg nkaus li. Kuv thiaj npaj siab tias tag kis kuv yuav tsum tuaj kom ntxov zog kuv tuaj mus ua chaw, xws li kuv yuav nce mus rau ntawm ib tsob ntoo los yog ib cov ntoo nyob rau ib sab ntawd kom tsis deb tsis ze cov tsiaj no los kuv thiaj pom. Yog mus ua chaw kom ntxov zog tej thaum cov tsiaj no los yus kuj yuav tau tua. Vim rau tias feem ntau ces yog rau thaum 3 moos rau yav ces cov tsiaj no kuj pib los, kauv tej ntawd, ho yog npua teb tej zaum kuj los rau yav tsaus ntuj xws li 7 moos mus rau 8 moos 9 moos no. Yog li hnub ntawd kuv thiaj tau hais rau kuv txiv thiab kuv niam nkawd hais tias, hnub no ntshe kuv yuav mus nrog neb ua teb me ntsis me ntsis li no xwb es kuv yuav tau mus npaj ua chaw zov ib tsob ntoo vim tias kuv mus pom tsob ntoo ntawd muaj cov tsiaj loj los khaws yam coob kawg nkaus li thiab ua rau kab du pes vog nkaus xwb. Yog li kuv muaj siab heev li es hais rau neb ua niam ua txiv, ntshe hmo no kuv yuav mus plob kom ntxov zog thiab kuv yuav mus ua qhov chaw zov ntawd. Thaum sib tham me ntsis me ntsis li ntawd tag yog li 3 moos nkaus xwb, ces kuv thiaj tau los rau tom peb lub chaw so, thiaj li los muab kuv rab phom Hmoob rau rau ib rab riam ntse tsawv, thiaj li los ntim ib qho mov me ntsis me ntsis tsam ib tag hmo kuv los lig lig ces ho tshaib tshaib plab. Thaum npaj tag lawm kuv thiaj li mus. Kuv mus tsuag tsuag li 30 tawm nas this ntawd xwb ces kuv twb mus txog thaj chaw ntawd lawm. Kuv thiaj mus xam pes vog tias kuv yuav nce nyob rau sab twg es thaum cov tsiaj no los nws thiaj tsis hnov yus ntxhiab. Tsis tas li ntawd lawm thiaj li yog ib qhov chaw uas tua yooj yim heev. Thaum kuv mus ntsia ntsia li ntawd tag kuv pom tau tias tsob ntoo ntawd yog ib tsob ntoo loj heev, kuv yuav nce mus rau saum tsob ntoo saud tsis tau. Yog li muaj ib co ntoo me nyob rau ib puag ncig ntawd ze zog tsob ntoo ntawd, tiam sis qhov chaw ntawd nws yog ib qhov chaw uas nplav tsis tsawv. Kuv thiaj li los mus xaiv ib tsob ntoo ib nyuag me zog pem ntej no los mus nce thiab los mus txiav cov ntoo me me mus khaus ua poov los yog ua chaw zaum rau saud kom yus txhob poob. Thaum kuv los npaj tsuag tsuag tag li ntawd ces kuv thiaj li nce tsuag tsuag mus zaum rau saud thiab muab cov lws kuv pheej tsuj tsuj mus tsuj los kho tsuag tsuag tsam cov tsiaj los ces cov tsiaj ho paub. Ntawm ib puag ncig tus kwj ha ntawd no ces kuj yog ntoo xwb, tiam sis mus rau ntawm hla tus kwj ha sab tid thiab los rau pem ncauj ke no kuj yog ib co xyoob ntxhw loj loj siab kawg nkaus li. Lub caij thaum luaj teb ntawd ces yuav tsaus ntuj cua los cua kuj tshuab kawg nkaus li. Thaum kuv ua tag li ntawd kuv tab tom nce mus rau saum qhov chaw saud lawm xwb. Cua tshuab cov xyoob cov ntoo, nplooj xyoob nplooj ntoo ces laim pes vog xwb. Cov xyoob siab siab li ntawd, koj sim hnov cov xyoob nrov qij qij qej xwb. Kuv thiaj ua siab ntes tos thiab ua siab zaum tos cwj ywm tsis txhob tsaug zog li, ntsia ntsoov seb puas pom tsiaj los los yog puas hnov ib yam dab tsi nrov hauv av li. Yog tias kauv los no mas yus yeej tsis pom li, thaum nco ces ti lawm xwb. Tsiaj qus no yog ib yam ntse kawg nkaus li. Nws yuav los noj dab tsi, nws yuav los mus khaws dab tsi no ces koj tsis ua zoo saib, los yog koj tsis ua zoo mloog ces koj yeej tsis pom li. Yog koj nyob qhov chaw ti meem thiab no ces thaum nws los deb deb nws twb pom koj, nws twb tsis los lawm. Yog li kuv thiaj li nyob cwj ywm tsis nti li nyob rau saum ntoo saud. Kuj yog ib qho siab tsawv li ib tawm ru tsev ntawd lawm. Ua cas kuv zov zov tos nco tsis nco qab saib xwb, nram qab nrov khuam kuv mam li ib nyuag tig mus ntsia. Ua cas ob tug niam txiv kauv twb los txog nrad. Kuv thiaj li maj mam tig kuv rab phom los saud los mus. Tiam sis ob tug kauv yeej tsis nco qab pom kuv li los yog tsis paub dab tsi li. Nkawd maj mam xawb thiab maj mam xauj, khiav xawb khiav xauj thiab khiav ntsia mus rau ub rau no li. Kuv thiaj ua zoo ntsia tus txiv yog ib tug nyuag loj zog thiab tuaj kub, thiaj tsom zoo rau kiag tus txiv kauv tav. Tuaj kiag mus, thaum ntawd ces nrov voog kiag mus, ob tug kauv los ceeb, tus txiv kauv ces raug kiag ces nws tib plhaw tib plhaw rau tom ntej. Ho tus maum ces cia li khiav ncaj qha rau sab rov qab nws tuaj ntawd li lawm. Tus txiv twb khiav mus deb loo li ib qua tsev, kuv twb xav ntshe tas li lawm ces nim no tuaj tua taw ces ntog tos li lawm. Thaum zoo li no lawm los kuv yeej tsis tau nqis li thiab, nyob cwj ywm rau saud li, thiaj li ntim tsuag tsuag rab phom Hmoob thiab rov qab zaum cwj ywm ntsia rau ub rau no. Kuv zaum ntev loo twb muaj li ntxiv 30 nas this ntawd, ces twb yog li thaum 5 moos tawm lub hnub liab pliv ntawd lawm. Thaum lub hnub tab tom yuav poob qho thiab tsis poob ntawd, ces kuv thiaj tau hnov ib lub suab ua li cas los rau tom kuv hauv ntej los, los txawv txawv kawg nkaus li, nws tsis los zoo ib yam cov tsiaj los yog tej kauv koj tas nco koj pom ntawd li, nws yog los ib yam li tib neeg los mus. Tiam sis hauv ko taw los kuj hnov nrov zoo ib yam li nws siab siab kawg nkaus li. Nws los ces qee los qee sua cov xyoob cov ntoo los cov nroj cov tsuag thaum nws los ntawd. Thaum pib ces kuj hnov zim zuag los deb tsawv, tiam sis kuv kuj xav tias xyov yog dab tsi li ua li cas, sim mloog seb los yog sim ntsia seb yog dab tsi. Ces tus tsiaj no yuav los txawv ua luaj li. Thaum kuv mloog ntsoov thiab ntsia ntsoov li ntawd lawm, rau tom hauv ntej tim cov xyoob tid los ntev loo li muaj li 10 tawm nas this, tiam sis kuj los tsis tshwm li. Vim tias nws los no mas nws tsis yog los nrawm nrawm ib yam li peb tej tib neeg nws mus kev, nws maj mam ib txhais ruam ib txhais ruam mam swb mam swb los xwb. Ces kuj hnov tej xyoob tej ntoo nrov nkij nkuaj los yog lov li ntawd thiab. Ces kuv tseem mloog mloog ces zoo li nws los ze tsawv lawm. Niag hav zoov thiab tej xyoob tej ntoo no ntau ces zoo li deb deb xwb, tiam sis tej zaum li peb tawm qua tsev xwb. Txog rau ntawm tus tsiaj uas los ntawd, kuv thiaj li ntsia ntsoov seb yog dab tsi cas zoo li txawv ua luaj li. Los mas zoo li nws nim vuag ub vuag no, tej xyoob tej ntoo nim los nrog nws. Tiam sis kuv yeej ntshai kawg nkaus li lawm thiab, xav tias txhua hnub txhua zaus kuv mus plob kuj tsis tau hnov tsis tau pom li no, ua li cas npaj no kuj yog ib yam txawv kawg nkaus li. Es tus sim zeej dab tsi tsiaj dab tsi thiab los tau txawv thiab los tau nrov thiab siab ua luaj no. Ces zoo li tias nws los ze tsawv ntawd ces zoo li nws tseem pom kuv los yog li cas, tsam nres ib nyuag pliag ntawd, ntseg ib nyuag pliag rau ntawd lawm. Ces kuv thiaj li ntsia thiab xam mus qhov txhia qhov chaw, ntsia mus rau txhua qhov kaj uas cov ntoo yus pom li los yeej tsis pom dab tsi li, ntsiag twb to li lawm xwb. Kuv los kuv li tsis tau luag thiab ntshai kawg nkaus li lawm, tsis pom qab ua cas nyob rau saum ntoo. Thaum ntawd kiag los twb yog thaum lub hnub poob kiag li lawm thiab, tiam sis tseem tsis tau tsaus ntuj. Hauv hav zoov no ces cov hav zoov tuab tuab ces kuj pom dub lug lawm thiab, tiam sis tsis tau tsaus rau sab saud. Tej nas tej noog kuj quaj zom zaws, yeej pom nra pom yij pom qaib qus los nrhiav chaw pw nce chaw pw zom zaws li xwb. Ces thaum kuv hnov li no lawm, kuv los kuj tsis tau luag kiag li thiab, ntshai kawg nkaus li. Thiaj li ntsia ntsoov thiab xam seb yuav zoo li cas los yog tus tsiaj no yuav los, nws los puas tshwm, los yog tej zaum nws twb pom kuv lawm thiaj tom xauj kuv, los los yog li cas thiaj tsis nti kiag li. Ces kuv thiaj nyob nyob ntev loo, xws li twb yog 15 nas this ntawd, ces mam li hnov nws txhais ruam, ces cia li mus rau sab roob tid, mam li vuag cov xyoob cov ntoo ntawd. Koj yeej hnov los yog yeej pom cov xyoob ntawd co co ntag, tiam sis nws tsis pom nws li, hnov los los xwb. Ces mam li hnov nws mus rau zuj zus zuj zus rau puag tid lawm. Hnov nws mus deb loo deb loo lawm, ces ua rau kuv los tsis tau luag kiag li. Kuv cia li nqes tsuag tsuag los kuv twb tsis ev tus kauv ntawd, kuv cia li khiav los tsev lawm. Thaum kuv nqes kiag tsob ntoo ntawd los ces twb dub lug li lawm, ces kuv thiaj li muab kuv lub teeb coj los tsom kiag thiab tua kiag kuv rab phom ntawm tes, cia li los nrawm nroos li, tsis ntsia tsis xav dab tsi li. Ces thaum kuv los ntawd ces yeej muaj tej nraj tej yij khiav plig plawg qab kev qaum kev thiab. Los yus tsis nco qab xav tias yuav tua li thiab, ntshai dhau li lawm. Kuv thiaj khiav puag tom taw roob puag sab tod los txog rau tom teb no ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd twb mus tsev lawm. Yam yam tsis tau luag li, ces kuv cia li los nrawm nroos los mus txog puag pem zos no yog 8 moos tawm 9 moos ntawd lawm. Txaus ntshai kawg nkaus li, yog ib yam uas txwm txheej tsis tau pom dua li hauv kuv lub neej. Kuv thiaj los tham rau kuv txiv tias cas txawv luaj txiv. Hmo no kuv mus plob ua li cas thaum kuv mus txog ntawd ua chaw los zaum tag ntawd ces kuv tseem nyob ib pliag ces ob tug niam txiv kaum los, kuv tseem tua ib tug ces tus txiv tseem mus ntog rau tod lawm. Kuv tab tom nyob ib nyuag pliag ntxiv, ua li cas cia li hnov zoo li peb tib neeg mus kev tiam sis mas mus siab siab li cas hav xyoob hav ntoo no ces li hnov nws zuag zuag los mus li los puag tom hauv ntej los. Thaum los li ntawd kuv twb pib txhawj lawm thiab ntshai lawm thiab tiam sis mas ntsia saib yog dab tsi tus tsev dab tsi. Ces tos tos ces nws kuj los mus zaum kawg ces kuj los mus xauv rau ntawm kuv ze ntawd thiab xwb, ntawm ib co hav xyoob ntawd. Tiam sis tsis tshwm li, tos ntsoov ib tsis tshwm nws los mus nres no ntev loo li lawm. Ib pliag nws mam li rov qab txhais ruam rov qab mus lawm ces hnov cov hav xyoob hav ntoo ntawd los los cov nws qab lawm xwb. Ces kuv txiv kuj hais tias, Me tub, li koj ces tsis tau luag lawm, tej zaum ntshe yog lawv hais mos hlub los yog zuaj mos, lawv tij laus li hnub tham tham mos hlub mos hlub tej zaum yog mos hlub lawm no. Ces kuv thiaj hais yam tsis tau luag lauj. Hmo ntawd kuv txiv cia li sib tham muaj ntsej muaj ntsis ntawd tag ces txiv thiaj tias, Kav liam li cas los pw na, txhob xav dab tsi twb los txog tsev lawm. Tag kis yog tias yuav mus ev tus kauv los mas mus, tsis mus no ces kav liam xwb. No yog ib yam txwm txheej uas txaus ntshai thiab tej tsiaj no ntshe tseem muaj. Ces hmo ntawd kuv thiaj li pw ib hmos tsis tsaug zog li thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Yus pw lawm los yus yeej xav txog thaum ntawd ces yeej zoo li cas ntshai luaj. Tseem hnov txiv tias yog mus hlub thiab no mas haj yam ntshai thiab tshee li tshee xwb thaum hnov kuv txiv hais li ntawd. Nyob rau hmo ntawd kuv pw ib hmos tsis tsaug zog li. Ces tag kis twb yog pom kev kuv niam peb rov qab npaj mus teb, thiaj kuv txiv thiab tham rau cov txiv ntxawm lawv ob peb leeg, ces peb thiaj li txiav txim siab nqa phom AK thiab phom xev ka xev, cov muaj phom zoo los kuj nqa mus, es mus saib thiab mus ev tus kauv ntawd los. Thaum nruab hnub nrig ces kuj zoo li tsis nco qab ntshai dab tsi thiab, thiab mus coob coob leej li ntawd kuj yog ib qho sov siab lawm. Kuv thiaj txiav txim siab peb rov qab mus dua. Mus txog rau nrad kuv niam lawv thiaj li mus luaj teb, kuv thiaj coj kuv txiv thiab cov txiv ntxawm peb ob peb leeg taug kuv qab kuv lw rov qab mus rau ntawm thaj chaw kuv zov tus kauv, yog tua tus kauv ntawd. Thaum mus txog tus kauv kuj tuag rau tom no pom kab tib tsis muaj dab tsi, nws tseem tuag li qub nyob li qub. Kuv thiaj li hais rau kuv txiv thiab cov txiv ntxawm ob peb leeg ntawd tias qhov chaw kuv hnov ces yog tod ntag. Ces peb thiaj maj mam xauj maj mam mus saib ntawd. Thaum mus saib ob ntuj, tus lw mas loj li loj thiab siab siab. Tej hmab los yog tej xyoob tej ntoo uas tus lw nws los no ces nws zuag los mus tag huv si li. Yeej tsis pom ib txoj hmab twg uas nws yuav daig los yog yuav khuam tau cia li. Ho Qhov nws los ces to twb tog li xwb. Cov xyoob cov ntoo me ces yeej qaug rau nws tus lw ntawd li. Peb thiaj li ua zoo mus saib seb yog hneev taw zoo li cas. Thaum mus saib kiag hneev taw ces zoo li, thiab mus txog ze mus saib ces tsis pom hneev taw li. Peb ob peb leeg thiaj tias kom ib tug saib rau tom qab, ib tug saib rau thaum nws tus lw caum nws mus ua ntej ntawd. Ces twb yog li twb tsawv li xws li ib lub qua tsev ntawd, mam li pom ib tug hneev taw. Tus hneev taw ntawd nws tsis muaj ntsis nci taw li, nws cia li du du ib yam li lub phaj taub, yog cov phaj taub peb pheej ntim dej es nws ntev ntawd xwb. Ho qhov hu qhuav ces twb tsis pom hneev taw li thiab. Qhov nws noo noo los yog pais iav ntawd ces thiaj zawj, ces thiaj paub tias tej zaum ntshe yog mos hlub lawm. Thiab tsis tas li ntawd lawm tseem pom zoo li tej tes tej plawv kav theej los yog ntsis plawv noj thiab, ho poob dawb pes vog tej ntawd. Ces kuj yog ib qho txaus ntshai thiab txias siab kawg li, peb thiaj li kav liam cia li los mus ev tsuag tsuag tus kauv ces los tsev lawm. Thaum peb pom li no tag ces kuj yog ib yam txias siab kawg nkaus li, cia li los mus tsuag tsuag rau pem teb no, peb thiaj li los muab tus kauv no phais thiab los mus ci los mus qha rau pem no, thiaj los ua me ntsis me ntsis rau sawv daws noj tag rau pem no nyob rau hnub ntawd. Ces kuv txiv thiaj tias kav liam txhob muab plob lawm, yog ib yam tsis tau pom dua thiab hnov tej laus tham tham xwb, yus twb tsis tau pom tsis tau. Zaum no yog zaum pom thawj thawj zaug hauv yus lub neej los yog hauv kuv lub neej. Yog li no thaj tsam ze ntawd thiaj tsis kav mus plob lawm, peb cia li los mus ntov cov ntoo loj tsuag tsuag tas thiab cia li los tsev lawm xwb. Zaum kawg thaj teb no peb kuj tau muab hlawv thiab cog nplej ntov nplej tag, tiam sis kuj tsis muaj teeb meem dab tsi li, tsuas yog hnov li thaum peb mus luaj li ntawd xwb, ces tom qab no los kuj tsis muaj dab tsi li lawm. Yog li no zaj keeb kwm no kuv sawv cev tus tham yuav muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb. Ho thiaj cia siab hais tias yuav muaj kev lom zem xav npo rau sawv daws tau pib los txog rau thaum xaus no thiab. Yog li no peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj. Sawv daws nyob zoo.